Khai le guai. Tuni i media panin hong muak kik ing na. Zogam Zomi a it mahmah Pa Thang tawh Zogam vai le Zogam sungah gal hong bawl kua hiam cih gen ding cih tua Pa Thang tung panin ah genna ngaihkhopna nei ding i cih pen amah vai thupi mahmah emergency khat nei ahih manin man thei lo ahih manin ah tuni in ah amah tawh a kiholim thei lo. Ama tung panin zaknop tampi om ding kawmkal lak pan a kiza, a za thei lo suak hangin ah nakpi takin ah mailam ah hih toh dingin ah sawm hangin ah tua tung a piang thei lo suak hi cih tua a kizaksak phapha hi hangin ah. Hi ta mah le tuni in ah kei i gen nop khat hong gen ding hi. Bang gen ding i hiam cih leh Zomi i cih pen kuate pen Zomi hi taktak hiam? Zomi kicite kuate hiam? Maw, Zomi i cih kuate hiam? Cih tua thu gen nuam hi hang. In, i Sengam nidang pek ah i pu i pa hun laite gen ding ci leng pen hun sawt lo ding ahih man tuate gen kei ni in ah, a tamzaw in zong tuate pen zong thei ding hong um lel ing. In ahi hangin ah tuate pen gen leng hun sawt lo ding a thei lo khai um le zong mailam ah ci to lel ni in ah, tua tung pen a nai mahmah thu maw? Nidang thute gen lo ding, tu hun laitak thute i Zomi i cih kuate hiam, Zogam i cih koi lai hiam, Zomi i cih pen kuate hiam, Zomi i cih tua thu kikom khawm to leng ut hangin ah gen to pah zitzit ni in ah a sawt lo nading ut i manin ah comment te pan zong i et to tak ciangin ah, manlang gen ding cih khawng om to in ahi hang mihing khat le khat kibang lo hi manin ah kam gen a manlang om in a manlang lo kiom hi. Kei pen a manlang lo pawl ka hih ciangin ah theisiam un la. Tuate thu i cih pen, kam gen i cih pen la tawh kibang lo in ah la pen i sak tak ciangin ah minute 4, minute 5 sung, minute 3 sung khawng a kiman hi. Thu a i hih leh pen minute 20 nuaisiah ding pen hamsa mahmah hi. In kuakua nong theihsiam nading un ah tuan thum ing. In zong na ngaihsak tangtang, na etsak tangtang na hih manin nakpi takin lungdam ing in ah zong mailam ah zong thu no mipi lam panin ah tua hong gen in, tua vai cih dan khat request dan comment pan na deih huam le maw, comment pan ngat len cin uh zong tua zong kikum to ding hi hang cih tua hong gen nuam ing in ah. Tuni pen kei i gen nop ka lungsim ah om pen Zomi a kici pen kuate hi lian hiam cih pen gen nuam ing. Zomi i cih tak ciangin ah Pasian in a tung mihing i cih lim, mihing pen Pasian in bawlna khempeuh Pasian in bawl hi in ah, tua panin ah Pasian in i identity ding tek hong koihsak hong piak hi. Ganhingte na leng pen ak, vok, ui cih bang, sial, bawng cih bang amau a ding tek a min Pasian i amau hihna lian mihing na leng, ganhing na leng a piak hi in ah ei mihingte pen mi kibang lo leitung a tam mahmah in tua sung pan ah eite pen Zomi ding a Pasian hong bawl hi in ah Zomi hong ciapteh mihingte hih mah bangin ah ei ah pen Pasian hong piak pen Zomi a hong piak hi. Tua ahih mah bangin Zomi i cih takteh a Zo le a mi, mihing i ciang a, a Zo le a mi kikhen thei lo hi. I khen le a taktakin tun i sanggam Zote bang pen hoihtak na ngai len cin un deihsak ing. No bang, no a bang pen bang om hiam cih leh Zo bek hi in ah a mi pa lo ahih ciang a, a taktak a no a pen Zomi ci a, Zo hi ung ci a, Hih tua hih i silh, hih i dial, i Zo dialte zong, hih Zo puante zong silh a na hih hang pen no a pen a taktakin ah Zomi sit, Zomi hi lian lo deuh hi uh teh cih pen kithei hi. Zo bekah pen kim lo hi. Mi a pa tektek kul hi. Zo cih ciang bek hileh bang hi ding, bang ahi a Zo. Zo pen tam lua e. Singkung zong sih zo cih khawng om. Singkung na leng a zo hi, a om hangah a kung i min taktak ding sih zo cih hi. Ei mihing pan pen bel a taktaka i hihna lian pen Zo bek hi thei lo inah mi a om kul hi. Noah pen Zo bek ahih cianginah Noah pen sit lo inah man gen leng Zomi sit taktak hi lo, Noah pen kahbia a tuh hi kici leng pen kha second la zong ama man lel dingin um ing. In Zomi, Zo le a mi kikhen thei lo hi cih pen a masa in ah gen nuam ing. Tu in ah leitung a mi dia ka gen mah bang Pasian in mi tam, minam tampi tak bawl a tuate ama ei identity ding tek ei hihna lian tek hong pian. Tun hih Mikangte bang ahih leh amau Mangkang, Mikang maw, mivom cih bang. Tua ciang Kawlte, Kawl mite, Vai mite cih bang a, a om mah bang ei zong Zomi. Zo i ci, Zo i zom ah mi a om kei leh pen Zomi sit hi lo hi cih pen kitel hi. Tua pen a man hi. Tua ciangin ah bang om hiam cih leh Zomite sungah kilawhna pawlkhat in Sihzang, Teizang cih khawng pen ei i miu nuai suk, ei i nam min bangci dia i beh min khawng pen minam min a sa om lai e. Sihzangte bang pen amau Zomi mah hi in ah amau pen Sihzang hi a, a miu sai a i et tak ciang Sihzang a kici bek hi in ah a huampi a, a lukhaipi taktak pen Zomi hi amau pen. Sihzang khawng, Teizang khawng, Paihte cih khawng minam min hi peuhmah lo. Minam min hi lo in ah tuate pen ei i miu nuai suk hi a ti sai a i et tak ciang a, a neu no a kisapna bek hi. A lianpi a lukhai, a lubawk penpen, tuate sungah a lubawk penpen Zomi hi. Maw, Zomi hi. Luseite zong en leng mitun Mizo i cihcihte pen Mizo ka ni, Mizoram. Mizote bang amau tun kiluan mu zo mahmah. Mizo ah lungkim cih taka kim in ah amau sungah zong nidang in ah Lusei om in ah, Hualngo om in ah, Mal om cih bang a tuamtuam Duhlian om e, amau zong a miu nuai suah om zihziah hi. Ahi hangin ah tua teng a khaikhawmpi in ah Mizo tawh amau ei teng i lutangpi, i minam, i hihna, i identity taktak, a lupi taktak pen Mizo hi cih pen amau zong phawkkhia in ah, tua Mizo ah tu in ah amau pen a vek vua Mizo gam sunga Mizo a kici peuhmah nidang a Hualngo, Lusei, a tuamtuam teng in ah Duhlian i cihte khawng in ah pen amau tun kei Duhlian hing, kei Lusei hing, kei Hualngo hing ci hi lo in ah Mizo kici ngiat uh hi. Mizo ka ni, ka mel a tha cih bang a amau ci sitset lian hi. In ah a gam uh zong pen Lusei gam, Hualngo gam cih dan hi nawn lo in ah amau a pen Duhlian gam cih hi lo in ah Mizo gam maw, Mizoram cih pen amau kipsak lian. Zong a man hi. Minam khat i leh pen i lukhaipih a lu a bawk penpen a om kul ahih mah bangin ah, amau ah zong Mizo, Mizo gam, a gam huai le Mizoram, Mizomi cih dan a koih sitset uh hi. Tua pen a man hi. Ei Zomite zong pen a taktakin ah Zo bek hi loin ah Zomi a pa kul tektek hi. I namte hi le Vangte, Vangte mi om, Teizang mi om, Sihzang mi om cih dan tuate pen ei identity taktak hi lo in ah, i lukhaipi taktak pen tua teng a gawm khawm pen i lukhaipi taktak pen Zomi hi. Zomi, Zogam. I tenna gamte pen, i tenna i gam pen Zogam. Mihing i cianga i min, i identity taktak pen Zomi hi. Saklam Manipur lam, Lamka lama Paite te ci zong a taktaka Paite, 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 pawlkhat in ah Luseite bang nidanga Paite hong ci in ah, Mizo ten Paite kihi lo in ah Paite hi in ah, tua Paite a kicihna zong pen, tua a Paite pen minam min hi lo in ah, amau i pu i pate nidanga gal na tai toto, na tai toto Manipur ciang a tun tak uh ciang amau pai toto, pai huai man ah Paite a kici bek hi in ah, tua pen a minam min hi lo in ah, Manipur a i sanggamte zong pen Paite a kicite pen minam min hi lo in ah, tuate zong Zomi hi. I lukhaipi in ah tua teng, tua Paite zong a minampi, i minampi, i lukhaipi pen Zomi. Paite hi lo hi, Zomi hi. Zomi le Zogam le a diakdiakin Falam, Khalkha, Khalkha lamte tawh ei pen kikhen sitset lian hi hang cih pen kitel mahmah hi. Amau pen a pau zong tuam, i tenna a mun zong a tuam tek hi pah. Kawlten, Kawlte hong samna Chin, Chin peuh, Chin pine ci-in ah, ei pen Chin hi peuhmah lo. Chin tawh a lungkim Falam, Khalkha lam, Khalkha lamte amau zong a taktak a Chin ah a lung a kim hui lo in ah, amau zong Laimi hi. A tuamtuam mah amau gen hi. Ahi hangin ah tua i 2021 i nuai u tawlanzi hong kipat tak ciangin ah amau zong thangpaih bawl in ah Chin Amyotha Ni cih khawngin hong bawl veivai in ah hong panlak mahmah hi. A ut vale amau pen Chin hi ding. Kawlte i samna hi in ah minam min hi lo tua Chin zong. Chin la de. Ei khamtung mi, ei Zomite ci ni, ei khamtung mi lamte pen, ei mualtung mite pen Kawlten hong mu in ah, en peh tua i pu i paten pen bawmpi puan ah pai, a pai tak uh ciangah tua a mihing kimu lo, a bawm bek kimu ahih ciangah amau kihona, aw dikong la de ci-in ah, bang hiam huang pai ci, Chin, Chin ci, bawm hi ci, Chin la de, Chin la de ci. Tua pan a, a kiang a tun tak ciangah a bawm pua pen mi ahih ciang Chin lu miu, bawm pua minamte cih dan khat a Kawlte hong ciapteh ziau pen en i minam sa in ah, a diakdiakin ah Khalkha lamten amau Laimi a paikhia nuam hi kei in ah, ahi hangin ah tua i den a i gen takin tua nuai tawlanzi khit ciangah hong hahpan kik bek hi in ah, amau le Chin kici hen la phamawh kei, tua amau hi in ah a paih mang nop le phamawh kei in ah, ei Zomite in ah i minam hi in ah pai ngei lo ding. Zomi hi ing ci tinten ding. Va-ak utong kineih lo ding. Va-ak pen utong a kineih hang utong suak thei ngei lo, utongte tawh kibang vet lo. A ham a gamtat, a omdan, a duh, a hek, a luhek kibang thei lo, lo mahmah ahih manin va-ak pen utong lakah om thei lo hi. Ei zong Zomi i hih mah bangin ah Zomi gamtat le minam dangte gamtat kibang thei lo i hih manin ah Zomi hi keng, Zomi ut keng na ci zongin ah Zomi ah i sisan in thu gen in ah i luhek i gamtat in zong mi nong thei le laih cianga i pai thei lo. Zomi cih ciuteu ding hi lel hi. Maizumpih nading zong om lo. Ina tua Zomi, dena ka gen mah bang tua Zomi a kici liante pen kuate hiam cih leh tua i kampau pen i mun i mual a kibat nolh lo, i tenna a mun tuamtuam ahih takteh i awkaih a kibang lo bek hi lel in ah i kammal pen bangci a khiat kul nawn lo, sakapian kul nawn lo, translate kul nawn lo, kitel sitset lian teng pen Zomi hi hang. I awkaih ahih leh a tuam tek ci ni, i tenna a gam a tuam ahih ciang a tuam tek hi. Ahih hangin ah i kamzat a kibang lian teng pen Zomi hi cih pen kitel hi. Tua teng in pen Zomi Falam Khalkhate tawh ei bangmah kipattet kha mahmah lo ahih manin ah Zomi i kammal zong kibang vet lo ahih manin ah ei pen, amau pen Zomi kici thei ngei lo hi. Chin pi ne, Chin, amau Chin a ut le ut, ei pen Chin kici ngei lo ding. Zomi hi ung, Zogam hi ung, Zogam, Zomi hi ung cih sitset ding hi. Zomi pi ne cih ei ah tua hi ding hi. In, dena ka gen mah bang Zomi i cihnate sungah koi tengah Zomite kiteng kha hiam cih leh Tedim ne, Tonzang ne, Tedim miuh ne, Tonzang miuh ne, Kali Kabok Kawlpi lamah zong hon khat om. Tua ciang na Manipur ah hon khat om, Mizo gamah hon khat om. Hi in ah tua teng pen a taktaka ei minam khat hi in ah Zomi hi ung cih ngiat ding hi. In a mun dangte, tua Khalkha lam te tawh i pau zong kibang vet kei in ah tuate bel Zomi amau a ut zong Zomi hi thei ngei lo. Ei zong pawi i ut zong hi thei ngei lo. Tua ahih ciangin ah Zomi i tenna i gam, den gen mah bang Tedim, Tonzang, tua Manipur lamate le Mizo gamate zong i vek a hun khat takteh man gen leng hun hoih le gamlim pen ei bawlbawl kul lo kikhen, i tenna i mun i gam in hong khen diudeu le laih ciangin ah ei a pen a lulu in ah Zomi pi ne cih pen Kawlgam sungah teng i man mah bangin Kawlpau in Kawlten hong khen ding in ah Zomi pi ne cih pen hong om lel ding hi. Tua i omsak nadingah ei Zomite mahmah in ah Zomi hi ung, Zogam hi, ka tenna ka gam uh pen Zogam hi, Zomi hi ung ci-a maizumpih lo a i hihna pen i gen sitset kul, kua tung kua tungah mikang mivom i te tawh ahi zong, Kawlte vaite ahi zong in ah kei pen Zomi hi ing cih pen gen sitset ding. Tua pen i hihna ahih man maizumpih zong kul lo. I gam zong Zogam. A man hi maw? In, tua i gen takin ah Zomi i cih taktakte pen kuate hiam cih i thulu mah bangin ah Zomi i cih taktakte pen Tonzang miuh ne, Tedim miuh ne, Kali Kabaw ah om, Manipur ah om, Mizo gam ah om, tua teng pen Mizo a kici lo, man gen leng Mizo gam ah i ten hangin ah tua hih i kampau a kibang liante pen Zomi hi. Manipur a te zong Paitete hi lo in ah, Paitete hi lo in ah Zomi mah hi. Paitete den a ka gen mah bangin ah i minam min hi lo in ah pai toto, pai toto, i pu i pate na pai toto ahih man ah Paite, pai lai, pai Paite ci-a mi hong sapna hi ziau lel in ah i minam min hi peuhmah lo hi tua pen. Paite minam min hi lo, Zomi hi i minam min. Tuate khat gen kik leng Zote pen kizo, kizomi sak mahmah pian in ah Amau bang pen bang om hiam cih leh sim le zo cia tun ong khen bawlbawl huina, ong khen bawl hang amau pen a takta Zomi sungah a kihel lote hi zaw hi. Bangah tua kici thei hiam cih leh amau a pen Zo bek e. Zo cih bek kammal cing lo ai ve. Identity lianna pen mihing om ahih cianga Zo, Zote cih ziau pen mihing pa lopi Zote bang Zo hi ding cih kuh kanto leng om e. Tua ahih mah bangin ei a pen cing sitset, Zomi hi sitset, Zogam. Amau pen Zogam zong om lopi, Zomi zong om lopi, Zo bek ai ve. Tu inah en taktak leng Tonzang CDF Zo Mumung i makaihna Tonzang kimah Zo tete na kim teng a teng bang a diakdiakin tua teng hi lel inah a taktaka Zomi sung, Zogam sung a ong bawlsia pian. In tuate i nuntakna zong en leng, amau a supporter-te mahmah zong en leng hih lai-ah Zo, Zomi cih pen amau a Zomi lian pen, mi lian pen deih lo inah Zo bek a ve amau deih. Tua Zo bek a leh amau mihing ahih cianga amau a pen a taktakin Zomi ah a lungtuk dik kei, amau Zo bekah om henla mi tawh kisawh kha lo ding. Amau pen Zomi zong hi lo pah ding. Zong hi lo sa lel ing. Amau pen kahbia mang luta hi. Amau pen Zomi hi sitset lo inah i pu i pa khang pan zong deihtak sutsuk taktak leng Zomi a ut loh mah bang Zomi a hih lohna uh tam lua hi. Zo bek hi amau pen. Mi pa lo. Tuate Zomi ut ung. Zogam ah teng kei ciang na Zomi ut ung a cih vua leh Zo bek hi lo ding na Zomi ah a lunghuh. Tua Zomi sungah a lut uh kul hi. Zomi cih a pom sitset uh kul ding hi. Tua a pom zawh kei leh Zomi sungah a lut theihna ding om lo. Zo cih bek tawh kingah lo ding hi. Hih i dialte, hih i puan, i Zo puan, i Zo dial cihte a zat nop vua minam hihna i identity pen a lah nop taktak vua leh Zomi ah kiptaka a din vua a panpih uh kul, a ompih uh kul. Tua lo in a hihte zangzang in Zo cih khong lo in amau bang nungai ah Zo kipawlna khawmpi khong bawl in ah tua a bawlna khong vua en to leng minam puante khong bang lim silh mahmah, lim zat mahmah uh in ah tua tangcin i cihte khong a silh zong tam mahmah. In tuate pen a taktaka amau Zomi ut lote silh ding hi lo. Zo puan hi lo tuate, Zomi puan. Zomite puan ahi ve tua pen. Zo puan hi lo, Zomite puan. Zomite puan ahih cianga Zomite in kisilh e. Zomi lote in silh loh ding ahi ve. No zong na silh nop vua hi ka minam puan hi na cih vua leh Zomi ah na lunghuh a tuna na kip uh kul, na om uh kul. Zomi ah na lunghuh a kim kul. Zomite tawh na na sep uh kul. Zomite langpang lo ding. Zomite lang a om ngei lo ding cih na ngaihsut uh kul. Zomite lang a na om vua leh no pen a lim, dena ka cih mah bangin ah va-ak utong kineih a bangte na ve vua. Va-ak utong kineihte bang. Zomite puan khawng na silh uh a, ang Zomi ut lon Zomi na langpan vua leh va-ak utong kineih bang hi uh teh cih tua. I sanggam Zote in zong tua pen na tel mahmah ding ung deih ing. Hih ka puan silhte Zomi puan hi, Zo puan hi cih na ngaihsut vua, na zat ding vua leh Zo puan ci om lo na, Zomi puan, Zomite puan, Zomi nam ni cih ding hi. Zomi cih pen a mi om kei leh Zo cih bek tawh kingah lo. Mihing i cianga Zomite neihsa akte bang e leh nidang a i pu i pa pan a zong hi in ah Zo ak, Zo vok, Zo inn, Zo dial, Zo thau, Zo tu cih bang a a kilo sitset hi. Tua hi mah bangin ah no Zote in zong a taktakin ah Zo cih bek hi lo ding in ah Zomi hih puan, hih i ngeina puan, ngeina puante ko a zong tua mah hi na cih vala Zomi a lungkim takin om ding. Zomi zong langpang ngei lo ding. Zomi zong haksatna pia ngei lo ding. Zogam a dingin ah zong thusia gel ngei lo ding. Tua na cih ua leh Zomi sungah hoih taka kigawm khawm thei pan ding. Tua lo a hih puante khawng silh pong Zo, ko Zo, ko Zo, Zo bek tawh mihing pa lo i man no kisang zo lo ding hi. Zomite tenna koi teng, Zogam i cihna ding koi teng, Zomi i cihte kuate, Zomi i cihte tua ka kampau a pau sitset, ahi hanga i tenna a mun a mual kibang nawn lo ahi mah bangin ah i awkaih pen a tuam tek, ahi hangin ah kam phen kul lo, kam let kul lo. Tua ka pau a thei teng pen Zomi hi in ah tua sungah va-ak kineihneih, va-ak utong kineihneih honpi khat om ahi mah bangin tua tem pen va-ak pipi pen utong kineih se lo ding. Tua pen ngaihsut kul. No pen thu ngaihsun mahmah sam uh cin ahi hangin ah na thu ngaihsun no lem nai lo maw? Hi in ah tua pen na kingaihsut mahmah uh kul hi. Zomi hing, ka minam puan hite mai, ka minam tua hi na cih ua leh Zomi ah dehtaka ding kip sitset ding. Lung ngiangngiang lo ding. Thu tuantuan satsat lo ding. Tua pen thupi mahmah hi. Zogam ah haksatna bawl lo ding. Zomite haksatna pia lo ding. Na gen mah bang Teizang, Sihzang, Paite cih khawng i minam min hi peuhmah lo. I minam a khaipi Zomi hi. Zomi kici sitset ding hi. Na gen mah bangin tu laitaka Mizo i cihcihte zong amau tua sungah Duhlian, Lusei, Hualngo, a tuamtuam mal om zihziah a, yang tua teng a khaikhawm pen amau zong Mizo hi in ah tua amau teng i tenna teng a gam uh pen Mizoram ci pah. Tua tawh kibang lian e zong. E zong i pau tua a kibang lian teng pen Zomi, i tenna zong Zogam. Tua tawh kibang sitset. Tua hi mah bang i hihna khat pen maizumpih lo ding in ah zong len kip ding. Va-ak utong kineihneih lo ding. Hoih taka i minam pom ding, kem ding. Haksatna pia lo ding. I Zogam a ding, i gam a ding a sem theiten sem ding. Pilna neiten na pilna uh tawh sem ding cih banga ngaihsut kul. Tun ei pen man gen taktak leng va-ak utong kineih dana phe kawikawi, phe kawikawi i man ah kua hi zaw cih zong a kitel mel lo na ve ua. In Zomite puan na silh laisiah Zomi hing na cih kul hi. Tua hi kei leh silh nawn kei un cih pen hong theisak ing. Zomite i cih pen koi teng a kiteng, Tedim gam, Tonzang gam, Kawlpi kim ah hon khat om, Manipur ah hon khat om, Mizo gam ah hon khat om. Tua teng pen Zomi, Zogam, Zomi a kicite na tongpai, tua Khamtung gam i cici tongpai a khang, i khanglam siahte pen Zomi hi lo na, amau pen a tuampi hi. Maw, nung thei tek nu teng gen kul kei. Zomi tawh kisai lo tu pen. I mun i mual in zong hong khen ta. I kammal, i kampau in zong khen ta. Tua hi mah bangin ah Zomi, Zogam, Zomi cici kua hiam i cih leh eite hi hang a, tua pau, ka pau a thei sitset teng Zomi kici a, a thei lo teng Zomi hi lo pah in ah, i tenna, tua ka pau a thei sitsette i tenna gam teng zong Zogam kici pah hi cih tua. Tuni in ah i thulu mah bang Zomi cih taktakte kuate hiam i cih leh, Tuni-a Zomi ka hihna lakkhiak ka hi ve, Zomi, Zodial, Zopuan maw. Hih dan, Zomi puan, Zomi dial, hih dan ngeina puan nei teng pen Zomi kici a, i tenna teng zong Zogam kici pah hi. Tua ahih mah bang hih dan puante silh a, kineih neih lungsim tuamtuam nei nawn kei ni. Zomi a na ut kei leh Zo bek tawh dinkhawl ning na cih uh leh hih puan, Zomi puan, Zomi dialte hong zang nawn kon la, no pen puan dang, ngeina puan dang na bawl uh kul ding hi cih pen a kitheisak hi hang. Zomi ah lungkim tek ding hi hang cih tua teng a diakdiakin Zote in zong thei un cih pen hong gen nuam ing. In Manipur ah zong Zomi om, Paite cihte pen Zomi hi. Mizo gam a te zong Zomi hi. In i tenna tua ka pau a thei sitset teng Zomi tua hi ziau e. Tuni in ah i gen ding, i gen mah bang, i kigen ding, i thulu mah bang Zomi cih pen kuate hiam cih leh tua ka pau a thei lian teng, i gensa mah bang tua teng hi hang e cih tua a kigen to hang e. Mailam ah zong lunglut zaw deuh mipi lam pan om leh, den a i gen mah bang comment pan na tun la, tuate gen to ni in ah, kikum to zel ding hi hang. In mailam ah i kikup ding pen thu tampi tak om in ah, hun nei lo hi kei leng nisim bang gen ding om hi zaw hi cih tua teng a kigen to hi hang e. Lungdam hi leh kimu zel ni maw le.